Di mana ada mainan, di situ ada saya. Halo teman-teman, kali ini aku mau mencari mainan di kebun. Kira-kira bisa dapat mainan apa aja ya teman-teman? Wih, apa tuh teman-teman? Wow, ada pedang mainan ketancap di pohon pisang teman-teman. Ayo kita cabut. Wih, mantap, pedang mainan warna biru dan putih. Lanjut kita cari lagi ya teman-teman. Widih, ada mobil polisi teman-teman. Wow, ada 4 ya. Ada warna putih, warna merah, warna abu-abu, dan warna kuning teman-teman. Mantap. Kita lanjut cari ya. Wih, mainan apa nih teman-teman? Coba kita lihat. Oke. Wow, mobil polisi lagi teman-teman. Kalau yang ini warna putih teman-teman, tapi besar ya. Ya, mobil polisi mantap. Kita kumpulkan ya. Kalau teman-teman lihat mainan, kasih tahu aku ya. Kira-kira di mana lagi ya? Widih, mainan apa nih? Wow, sepertinya eskavator warna biru teman-teman. Lihat. Mantap, besar sekali ya. Wow, amazing. Ayo kita lanjut cari lagi ya teman-teman. Kira-kira di mana lagi ya? Widih, mantap. Ada mobil truk pasir teman-teman. Warnanya merah. Wow, besar sekali ya. Mobil truk pasir warna merah. Mantap. Kita kumpulkan ya. Oke. Wih, mainan apa nih teman? Kesangkut di pohon. Wow, sepertinya kereta cepat nih. Warnanya biru. Wow, lihat, besar sekali ya teman-teman. Mantap. Kita kumpulkan. Kira-kira di mana lagi mainannya ya teman-teman? Oh, come on. Wow, mantap. Mainan apa nih? Sepertinya robot Batman teman-teman. Warna hitam, ada 2 buah. Lihat. Wih, amazing. Mantap, keren sekali ya. Kita kumpulkan ya teman-teman. Nanti kita lihat ada mainan apa aja ya. Oke. Kira-kira di mana lagi mainannya ya teman-teman? Ayo kita cari ya. Widih, ada mobil jeep teman-teman, warna merah. Lihat, mantap, keren sekali ya. Kita kumpulkan ya. Wow, ada mobil truk pengirim barang teman-teman. Lihat, ada 3 buah. Ada warna merah, warna biru, dan warna kuning. Mantap, keren sekali ya. Widih, ada mobil truk pasir lagi teman-teman. Kalau yang ini warnanya biru dan putih teman-teman. Ya, mobil truk pasir mantap. Wow, mainan apa nih teman-teman? Sepertinya tembak-tembakan warna biru. Lihat, masih terbungkus ya. Mantap, kita kumpulkan. Wow, mantap. Ada topeng Joker teman-teman. Dan juga topeng Batman ya. Oke. Topeng Joker warna putih, amazing, mantap ya. Dan juga topeng Batman. Lihat, keren sekali ya. Mantap. Lihat teman-teman, mainannya banyak sekali ya. Mantap.